je regrette de n'avoir pas lu les informations qui suivent il y a plusieurs années, ou au moins, d'en avoir été plus conscient. Même si je sais bien que l'alcool est notoirement connu pour n'être pas particulièrement sain, je ne crois pas que beaucoup d'entre nous sachent à quel point c'est mauvais. J'ai moi-même été choqué d'apprendre que c'est un cancérigène connu, et encore plus surpris de découvrir qu'une consommation régulière d'alcool inhibe en fait les capacités naturelles du corps à produire des vitamines essentielles. Du fait que l'alcool est un dépresseur, l'importance de son impact négatif sur la santé mentale, aussi bien que physique, est évidente, et conduit souvent à un cercle vicieux d'automédication. Examinons certains des effets à long terme de l'alcool sur le corps. L'alcool est un cancérigène connu. De nombreuses études établissent une corrélation étroite entre la consommation d'alcool et le développement du cancer, associant une consommation modérée à régulière d'alcool au type de cancer suivant: cancer du cerveau et du cou, de l'ésophage, du foie, du sein, colorectal et bien d'autres. Voilà ce que dit le National Cancer Institute. Sur la base de revues d'études approfondies, il existe un solide consensus scientifique concernant le lien entre la consommation d'alcool et plusieurs types de cancers. L'alcool provoque la diminution de production de la vitamine B12. Des études ont montré que la consommation d'alcool compromet vos niveaux de vitamine B12, si vous avez déjà une carence en vitamine B12, ou si vous devenez carencé en cette vitamine essentielle, votre santé peut gravement en souffrir. De récentes études ont également conclu que même une consommation d'alcool modérée et régulière peut avoir un impact sur vos niveaux de B12. L'alcool est responsable de la diminution de l'absorption de la vitamine D et du calcium. L'alcool interfère avec le pancréas et sa capacité à absorber le calcium et la vitamine D. L'alcool affecte également le foie, qui est important pour l'activation de la vitamine D, elle-même nécessaire pour l'absorption efficace du calcium. Ces effets en cascade peuvent conduire à des difficultés de régénération osseuse. L'alcool provoque des lésions du foie, cirrhose. La cirrhose du foie se produit lorsque le foie présente des cicatrices, et si un certain nombre de facteurs peuvent en être responsables, l'abus d'alcool en est la cause la plus répandue. La cirrhose du foie peut être très grave, voire mortelle, et souvent, le seul moyen d'y remédier est d'avoir recours à la chirurgie. L'alcool est un facteur de dépression. Son attrait a beau être fascinant, car il procure une impression de pouvoir, et réduit les inhibitions en renforçant la confiance en soi, l'alcool conduit à la dépression, en abaissant les niveaux de sérotonine dans le cerveau. Beaucoup de personnes se tournent vers l'alcool pour soulager la dépression, mais la plupart en fait sont conduits à la dépression du fait de l'alcool. C'est pourquoi cela peut vraiment devenir un cercle vicieux pour un certain nombre. L'alcool engendre des pertes de mémoire. La consommation d'alcool ralentit les fonctions du cerveau, ce qui entraîne souvent une perte de mémoire. Une consommation excessive d'alcool, de plus, peut entraîner de complets blackouts, vous amenant à oublier où vous étiez, ce que vous avez fait, et même avec qui vous l'avez fait. Avec le temps, cela peut rendre difficile de se remémorer des événements même lorsque vous êtes sobre. Qu'arrive-t-il au corps immédiatement, et plus particulièrement le jour suivant? L'alcool irrite l'estomac et les intestins, ce qui provoque une inflammation de la muqueuse de l'estomac, et retarde l'élimination des aliments. Vous devenez déshydraté, car la consommation de 50 g d'alcool dans 250 ml d'eau, c'est-à-dire environ 4 verres, provoque l'élimination de 600 à 1000 ml d'eau pendant plusieurs heures. L'alcool inhibe la production de glutamate. Le glutamate est un stimulant, dont l'action consiste à nous tenir éveillés. Cependant, lorsque les taux sanguins d'alcool arrivent à 0, c'est-à-dire le moment où l'on ressent la gueule de bois, notre corps réagit en produisant trop de ce stimulant, ce qui entraîne des perturbations du sommeil. Selon cette recherche, la gueule de bois qui suit la prise d'alcool peut s'expliquer du fait que l'alcool agit sur les neurotransmetteurs, l'histamine, la sérotonine et les prostaglandines.